kutengeza tea masala utahitaji pakiti ya maziwa. Utahitaji pia kuna tea masala yenyewe ambayo ishatengezwa, lakini kama hauna hii tea masala, viungo vyenyewe ambavyo vinatumika kutengeza tea masala, kuna cardamom ambayo ni iliki, kuna cinnamon ambayo ni mdalasini, waweza tumia pia black pepper ambayo ni pilipili manga, naweza tumia ginger ikiwa ni tangawizi, waweza tumia hii ama ile ambayo ni unga ambayo ishasagwa. Kitu ambacho ni muhimu pia, lazima utumie majani yako, majani chai ambayo ni tea leaves. Waweza tumia majani yoyote. Utahitaji sufuria na moto. Kwa hivyo tuanze kutengeza chai yenyewe. Weka kikombe kinusu cha maji. Kisha weka viungo vyako. Nimekatakata ginger vipande vidogo. Ikoroge chai hadi iweze kutokota. Ipe kama dakika 7 hivi. Itakuwa tayari. As the tea is brewing, chai ikichemka, make sure you stir, koroga. Cook it on low heat. Pika kwa moto kidogo. Give it some time. Ipe muda. The tea is ready. Chai ishachemka. The tea is ready. Chai imeiva. Tumia kichungi, a sieve, to put it in the thermos. Weka kwenye chupa ombwe. Tumia kichungi, use a sieve. Add a teaspoon of sugar if you like. Ongeza kijiko kimoja cha sukari. Enjoy!